kana sè andi' ghâbây Pak Dewi. Kaulâ kan èbukka' ajâs lalak lè' Durrahman. È teleponan. Ngghi. Ngghi, bâgiyânna. Ngghi. Empuk bânnè kamma, empuk. Bobo, dari dapur. Mata. Hah? Alajâ. Aduh, ta' empuk. Im. Eh? Minta sarone, Im. Nah, sarone dulu. Sarone, sarone, Im. Oh, iya, dulu, sarone. Iya, sarone. Kecak, kecak. Tadâ' na ketè'. Tadâ' nang ki. Enga', enga' ka sè turun. Sènga' ta' dhâddhi tadâ', padâ cek ghulâ. Minta napa? Minta napa, Mak? Minta apa, Beb? Hah? Oh, minta lagu. Siap. Lagu napa, Beb? Sè tagudhâ, ora tagudhâ. Anapa mon coro posang? Ah, waduh, biasa. Tagudhâ. Ayo, orèng posang boleh gila. Boleh gila, orèng posang. Ah, ini si Acing, Srepon Raden Bagus bâdâ Taman Sari. Arè bâgi bâ'na mangan tagudhâ, Beb. Posang. Ngèrèng, Pak. Ngèrèng, Cacing. Posang. Alkohol, Cacing. Lè'-kolè', saudara. Lè'-kolè', kawan. Bagus. Bagus. Raden Bagus Pangeran Madyuri, Cacing. Paman. Kadem. Raden apa dimma? Mola ghellâ' tadâ' kalèmbu', Paman, kok kerrong, Paman? Raden ghellâ' tadâ', èajhâk, Raden binè'. Oh, lagu rowa bâdâ bâbâna beringin, Cacing. Ka' Mas, Madyuri rèng sè ghântheng. Bâdâ ka'dimma panjhennengngan, Ka' Mas, è sarèya, sarèya, Ka' Mas, Ka' Mas Madyuri. Bâdâ posang, Thomas Adil, Ka' Mas. Ka' Mas. Dâ' emma, Pak. Apa ta' bisa lepas? Lako padhâng karo bâ'na, Ka' Mas. Bârâmma mon èkadhi pacaran. Alasan ya, Cing. Siapa yang mau Ka' Mas? Padhâng karo pondhut sè ngodâ'ân ghâllu, ollè samporna mangkèn. Ongghuna nèka ta' biyasa. Sakèng mangkèn kawâjibhân, Diajeng. Iyâ, jhârâng, ya, Paman. Iyâ, mangkèn kawâjibhân. Mon bânnè kawâjibhân, ta' kèra cabisi. Ta' kèra cabisi. Ta' mampu. Empuk bânnè dâ' budi karana. Mon bukti lahu rubâdâ. Ngèrèng, ngèrèng. Terrossaghi. Terrossaghi, ya. Terrossaghi, Diajeng. Pangèran Surawi. Surawi. Èrènga Ka' Mas ola-ola. Padâ terro Ka' Mas Surawi along-polongan. Terro ngapora padâ, padâ. Padâ amin. Ta' along-polongan. Yuk, kita beroleh. Raddhin senneng polana panjhennengngan, panjhennengngan èngghi tèngghâl maor ka kaulâ, Ka' Mas. Taghudhâ, cara taghudhâ, taghudhâ, taghudhâ. Oh, sih. Lokal atè, Nyonya Asmar mènta. Lokal atè, Lè'. Kali. Ongghuna nèka ta' biyasa manjhâ' lagi.